Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beca beci yián tóu añár aziz Rohimullah báiya. Yá ki bái, enkén ar nobuzor, añí ARSAr nam dóri hoiyí niki? Tuáñra héñte ki céra gorór en hoór, tuáñra tóu ói asé niki? Tuáñra giya wa, nauzumin zalika, tuáñra giya Yusuf alaihissalamor dóilla kúafor ki tuáñra tabir gorí zano niki? Hoó ki icára gorí ín zane de óite de Arkan azad ói zaito ete din ó báiyain. Ín ki hoó tuáñra añí ARSAr hoçé nam dóillam? ARSA ye maijjé buli hoi hoçé hoilam? Ze tará sáñza asé, ítararé sáñza do, eén na hoiyí. Tuáñra añár fiçe uore, Abu Ismailor fiçe uore de asé bidiyo banor, ukká banor, propaganda goror, ukká gorí zedún goríba goró goi, Kúdar kosom gorí hoódde no udda dhora. Ze zeén goríba goró, mukabalar mazé incáallah Allah kessú gorí no faribá, Allar sáte asé. Abu Ismail hók gorór hoódin. Zeén goríba goró goi, honó no dhor. Abu Ismail zeto hoibá eto de Abu Ismail, óto de hókkanot táibo de, misá hotá zindigit udda no hoibó. Ibá Abu Ismail. Dile edde zane só but goijjíl de. Buijjó né? Abu Ismailor héndilla gail fúinne de manúic hom táibo. Hénte bútore bútore só but ar kuwalot de ze ók. Añí nam no dórir. Zedún onnai goríba goró. Abu Ismaile cínare kúliyaré ham goijjíl de bekkín. Buijjó né? Ze inzam lagaiba lagó goi, zeén goríba goró goi, ín piyara no goré, kiyara no goré, kessú no goré ín, ín no udda fúne ín, hanor bair ín, zeén goríba goró goi. Óre Allaye zane, añí zani, Mohibullar ARSA ye maijjé en no hoi. Endilla hoi de ekkán kilip ano sai. Óre endilla monzokká muzin manúic ókkole hoóde ki icára gorér. Tuáñra hé dur icára goré de yían uddá buzíle, tuáñrar de Arkan de ete din azad ói zaito ói. Ettór mahér ókkol, semman boyaci ókkol, tuáñra pamok ókkol. E dur uddá buzó uddá óile ettór elómdar óile Arkan azad kiyólla no ór? Hé, te bóle icára te hoiyé de bóle. Ze maijjé hítararé sáñza do, Mohibullar maijjé de yían dhor golti goijjé. Ze maincór mojlisor mazé 5 lak manúic aiyóre de asé. Hé, lobbaik dito de uggúa manúic ibáre kotol goijjé de. Ze maincé tahajjud foitto, ze maincóttu hána no aiccé, góror bera nai, héndilla uggúa lidaror duniyattú hótom goijjé de yíanor mazé. Afsús en goijjé de yíanor mazé bóle Abu Ismaile ete hóraf ói giyé de niki? Zindigi bór uddá honó kessú hóraf no óibo Abu Ismail. Abu Ismail hók gorór hoibó de. Duniyar ufiçot gó uldhai feli faribá de Abu Ismaile. Hókkan hoibó de bos, honíkkor hélafi hotá yían no hoibó. Honíkkolla gibot no goríbo, Mohibullar gán hoiyé de kotol goijjé de étalla. Abu Ismaile honíkkor gibot no goré, honíkkor loiyaré fitana no goré, bos eddur. Añí honó hókkor jomator de asé inzam no lagai, endilla kilip ekkán ano sai, icára te goijjé aró hoiyé de bóle. Subhanallah, tuáñra de dhor dhor. Ammá boyaci ókkol tuáñra icára uddá buzó uddá óile Arkan uddá ete dine héçe zaiyóre dhanda loi loiyóre ham goró goi na icára ín. Mogor icára ín buzíyaré ham de tuáñra de Arkan azad gorí feli faittá. Ó báiyain, ín ki hoór tuñí? Yá ki Abu Ismail honó mukálef no. Abu Ismaile mukálef maincór zedún gail fúinne, onora cóçak uddá no fúno. Buijjó né? Aijja kalla ín faltu hotá, Abu Ismail endilla, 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 endilla. Allah naraz no óibo? Abu Ismailore inzam do de yían. Abu Ismaile de báñgi no hoó. Icára te hoi, icára te hondilla mottor eçe. Báñgi aró hoó na. Ín ki hoó de? Allar dhoro na. Ducmon manot de ne, ducmon manot goi na. Hon manúic hondilla no zane niki, zeén goríba goró goi social mediar mazé. Ze zendilla goríba goró goi, ór Allah asé. Fura giyé goi dur. Añára de honó tonzimore inzam no lagai. Ze tarare Mohibullar maijjé, tarare sáza mo do. Tarare dahái do, beggíne dóri aró do goi. Fet kiyólla furer? Mohibullar de fet no furer, kotol gorí félai dibálla. Noóile de asé endilla de asé, nahók zodi endilla táke de óile, moómikká de asé uju to no aibo, Allah ye sáth no dibo en hoi. Bos eddur. Yían me icára óilne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí manúic ókkole de asé fitana gorér, fasad gorér, keéngoittá mara eçe hoódin. Ze oinno zonor hotá hono añí hoi no faijjum. Albotta añár yían añí hoidde bái, ín bicí afsúsor hotá, añí bóle icára goijjí de bóle. Zeto goríba goró goi, Allah razi no óile honódin ujutor mazé honó koum, honó bonda Allar Rosulor rosíre zodi mozbut gorí no dóre de óile, zindigit uddá ujutot no aibo. Onora yían buzó goi eddur. Abu Ismaile zedún galagali fúinne, cóçak uddá no fúno ar, ARSA supporter gorór dine. Molana Din Mahmud sáb mori giyé duniyattú. Abu Ismailore ful duniyar mazé dongi dite de duniyar maincé beggíne ibá Abu Ismailore dito. Hé dur supporter Abu Ismail. Hoó faro né tuáñra? Ín aré kúli muúntu aiyóre ARSAr hotá hoitó de ibá Abu Ismail. Hén beçá ni hoçé asé de beggín luwa luwa táke. Nai fundó ókkol. Aijja bóle Abu Ismail bóle ARSAr mukálef ói giyé bóle hoódde ítara. Hé, te yá ekkán hotá hoilé yá. Hé, te inzam ekkán lagai di manúic kúde hórak gorí féler. Na ain sine, na gain sine, na mim sine, hodún asé de manúic. Hé, te buçur gorí hoóde, hén hoiyé, hén hoiyé, hén hoiyé, maincóre gala gali, fitana, fasad. Yá akhi, Allaré dhoro na, ín ki goródde tuáñra? Gongor maincór supporter uddá hórak gorí félor. Yá ki tuáñra ín ki gorór? Toba gorí félor. Te Abu Ismaile ziín goijjé, óre Allah dikké kiyamotor moidanot sal haçai dekíba de. Onnore hondilla gorí muhábbot goijjé de zane dile. Yían yá dekíba de. Maincór hotá loi kiyólla dun foçor foçor duror. ARSAr nam dóri aré hoiyé né honódin? Mohibullar maijjé de yían support goijjé de, eccattó ódde hoóidde hotá ín Mohibullar moijjé loti. Age kiyá no hoó hotá? Nahók hoiyé de yíanor mazé ze maijjé taré sáza do hoiyé de. Honó ARSA ye maijjé en hoiyé nái. Ó maaré manúic ókkole propaganda goródde kilip loiyaré icára te goijjé de bóle. Ettór samman boyaci óile, ó bái, en pamok óile Bangladecor Bormar zongolot zaiyóre golo goi na, Mogor icára buzí buzí lorai gorí azad gorí feli faribá ekkuarot. Tuáñrar ziín hemayot gora foré, ín añára goríyum zane dile. Buijjó né? Kila besi aró tuáñrare diyum. Tiañ foicá zo Arkanot zogói tuáñra ettór samman boyaci ókkol. Pamom ókkol, tuáñra Abu Ismailor icárate hotá hoódde, íin uddúa buzódde manúic. Mogor felain program ó buzí beháçe tuáñra larái gorí faribá, tuáñrare añára kabi siyári diyum, ziyán gorá foribó yían. Íin ki hoódde báiyain? Allahu Akbar, Allar dhoron nái, Abu Arsar hoçé hotá hoiyé dé. Nam dóijje dé Abu Ismaile mukálef, mukálef, mukálef. Abu Ismailottú eçé gurúfor mazé mukálef óibo niki? Aijja háñt din óiye dé Abu Ismail mukálef óiye dé niki? Ó bular maijjé dé yían mazé ekkán gorí hoiyére héte mukálef banai diba lage. Héte propaganda gorér. Odún asé dé háli gor ókkol ó honódin uggúa bañra thiañ no de. Aññí dekír, honódin uggúa bañra thiañ di buli hoilé aññí duwa lati mari faribá. Uggúa thiañ di buli hoilé. Íin Arsa support gorédde bóle. Héte añárar gaillí, gaillí, gaillí táke. Aññí háñttan din óiye Mohibullar hotá hoiyí, yíanor mazé ítarattú forda fári zar goi de, héte hoódde tuñí Arsar mukálef. Añáttu Arsar mukálef goillé boóut dhoilla torika asé, aññí gorí fari, aññí Allaré dhorai de manúic. Boóut dhoilla gorí fari, tuáñra no dekódde aññí dekí. Buijjó né? Eddún aññí social media mazé lamba gorí ar no hoóidde. Ítararé zendilla gorí añára kontrol gorí, nizor fuaindór dhoilla gorí kontrol gorí, ar héndilla gorí, aré hefazot gorí de. Tuáñra íin zano né, aññí báiyoré no hoóidde social media mazé. Añáttu ducmonai goillá hoilé de, íkka tulí cúru gorí aibáittam. Tuáñrattú íin ki, Abu Ismail hoódde ducmon, ducmon, ducmon. Mohibullaré ze maijjé hítar ducmon aññí. Bos eddúr, baki buzí faijjó buli acá goró. Ar bodnami fitna goillé guná no óibo, Allaye tuáñrare no dóribo. Tuáñra aññí Arsar mukálef de yían sabut ki? Ki faiyó de tuñí? Noggana eni, eni Arsar baza di di maincé support lodde né? Support lodde né, Arsar baza di di manúic ókkol ducmon banodde né? Furan furan zimmadar accíl de, íin ikká ikká giyé goi, ítara hoói fara Abu Ismail hondilla de yían. Tuáñra noiya noiya manúic cúdu hontú hontú aiyóre de asé, uitaré enzam lagai dór, uitaré enzam lagai dór, uitaré enzam lagai dór. Manúic beggúnoré muhálef gorí bóle. Honó ekkán plan program no zano, honó ekkán bála hotá no zano, honó ekkán cúndor gorí plan gorí ar maincóre hotá hoi no zano, héte maincóre attack goríba, galagali goríba. Íin ki? Galagali goillé manúic ujutor mazé aibó niki? Kiyamotor din uddún óibo. Allar nobi akhlak deháiyore manúic ókkolore de asé dinor mazé ainné de. Islam dawa kobul goijjé de. Íin musolman. Íinoré honó tuáñrattú de asé, baijja baijja musolman banano foribó, musolman boinna kessú tuáñra adob ahlakor sáte hotá hoódde óile manúic muhábbote cúndor gorí, cúndor gorí aró solibó eddúr. Onora ei dun futfátor dóilla, maincór dóilla gorí aró uitaré enzam lagai diba, uitaré enzam lagai diba, uitaré enzam lagai diba. Íin ki? Allaré dhoron na báiyain. Hás gorí kessú hotáttu gollot óile mazarot sair beggúnottú añára Rohingya báiyain, Rohingya bóinain. Añára support goillé yó honó attú zorurot no, forok no forer. Support no goillé yó forok no forer. Honó zorurot no, attú faida ene luksán nai. Albotta Mohibullar maijjé de yíanor mazé aññí mattí buli. Hodún de asé, hodún maincé. Kessú obuz maincé de asé, ar enzam ókkol lagai de yíanor mazé Allah taala tarare hedayot douk, ítarare aññí maf gorí di, muúmikká zodi hoódde óile íinoré maf no goijjóm de. Allah Rabbul Izzot hoódde maf gorí de de, íbare jonnoti Allah Rosule hoiyé. Hísabore aññí beggúnoré maf gorí di, sámmottú enzam íin ar no diba añáre. Ar de asé, zettór mazé 25 Ogostor mazé larái óiye, ettór mazé de asé nizor mehénnotottú, nizor kucícottú, nizor kúnottú, buijjó né, roktottú, héndilla de asé, rotor hamani thiañ di, héndilla de asé, Rasidongor mazé sairé dhákottú military de asé, wáin gorí aijjé de, ettór mazé añára beggúne majority hísabe no dile, bec thiañ no dile, honódin manúic ókkol íinot cámil no. Héen gorí aró 300 bosta, 400 bosta, 6 bosta di Mondu Rabailla, héndilla Borgo Zubil, Cóñço Zubilor mazé, 25 Ogostor mazé maredde, manúic ókkol hái no faredde, héndilla gorí duk fadde íinoré. E Abu Ismail tará modot goijjé de íinoré, mozulumoré. Bangladecor mazé hál farai no faredde, uddiyé 50,000, 70,000 manúic far gorí añára. Íin haré hoóinna añára? Rifuzi kemfor mazé telfal nai de, telfal diyé koumor mazé 150 ore fáit diyé rifuzi kemfor mazé. Añárattú koumolla muhábbot no lagilé íin goijjí né? Aijja kala Rasin hoó forer. Zaga bor zaga mazé rifuzi kemfor mazé aññí ezzon no, beggún zeddúr fare eddúr. Aksoriyot tarár mehénnot asé. Zar zar bálai ena goijjí de, burai hoçé goijjí. Mosót sai no fare, ena sai di. Faní hái no farer, faní di, hoor findi no farer, hoor di, elaj gorí no farer, elaj di, zaga bor zaga mazé zeddúr fare. NGO dó gorí no fare, be dun ham goijjí añára. Háit 5000 manúic fut loiyaré eçagottú eçagottú aní di. Zeéñtte farar ge héet. Rasidongor mazé zeéñtte hái no farer, sairé dhákottú military 400 bosta soilló diyé diba añára. Uthagín hoóidde, cóñçogín no hoóidde. Endilla fattór gilla, rifuzi kempot duniya bekkín añára modot goijjí de no. Añárattú manúic ókkoloré zindigittu dó burai no goijjúm. Uggúa bála tonzim ók, uggúa bála lidar ók, uggúa de asé bála héndilla ham gorédde manúic ók, íbaré zindigittu dó háram no goijjúm, añárattú Allar dhor asé. Tuáñra yián no táijjo. Itará bála tonzim uggúare de asé, ibáye de asé hótom gorí félaibolla, ibáye uggúa zut dedde, yián no táijjo. Aññí manúic uddúle obuz manúic no, nahók hotá no hoiyúm zindigi. Añáttu no mora foribó. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi kailla binna. Eçé kobor mazé wasta giri, no bak giri ar no solibó. Tuáñra añáre loi enka goró. Añí hono dhorai hoóidde no, in zeto hobe hoi challenge, añár muúntu dheili aiccó. Añára zendilla gorí arsa gorí aré hotá hoiyí foila, héndilla beçain eçé honikka nai dhora de. Kunot ek hotá, muúntu ek hotá hoó de in. Tuáñra maincór bonnai kella goró, manúic supporter asé de in, tai bolla kucíc goró na. Tuáñra manúic ókkolore dafor kella. Tuáñrar muhtarame in hoiyé de niki manúic ókkolor funde funde gail diyat táikko. Tuáñra de abu zabu hoiyó. Beci hom manúic, becittú becittú házaror mazé tin zon ya dui zon, sair zon táibo de na. hóraf manúic ín en gorédde. Honó beggín no, saiyó motto. Házaror mazé noóile sair zon, fañs zon asé diya. Gasór gula ki beggín gom táke né foñsa gela? Éçe kissú endilla maincé cótanai gorédde. Honó beggín no ya. Házaror mazé noóile tin zon, sair zone, súnna gán ar bonnai gorédde. Añára beçór buzai dili. Añára duniyair mazé siyasot goitté goitté, giya hóbor fúnte fúnte, siyasotor fúnte fúnte hán uddá na fang ói zaito sar. Siyasote hotá fúnte fúnte añára buzí no faridde éçe. Ya bóle házaror mazé dui tin zon asé de íne buzédde. Hotáttun bóle buzí faredde, dhoóñr dhoóñr fam ói, dhoóñr dhoóñr sammain foiyaci óiye. Í obáiyan Arkanor zobinot zogói né, tuáñrare añárar hoilla ódde besi besi diyum. Tuáñra héttor makér manúic, endilla buzó de manúic, éçe beci layek, éçe beci zorurot. Ar Abu Ismailoré cíkaiya no foribó. Honnúa hoçé asé, hon ki gorédde, hone ki goríbo de, muúmikká, ín beggín nozoror dekédde, Abu Ismail zaga yíanot de. Abu Ismail zaga yíanot de, Abu Ismail ín beggín zane. Abu Ismailottú milete milete hóbor ín. Tuáñra añáre cíka no foribó. Tuáñra ze belor fuçí mas, aññí e belor boga. Noggán añálla propaganda ín no goijjó, ínottú aññí bori. Aññí honó partir mukálef no. Honó partir mukálef no. Tálla bóli ar añáre enzam no diyó, yían beci dhoóñr guná. Cóñço gale bái, en boro hotá no hoiyó, Allar waste, please. Allar nobi hoódde manúic ókkol zubanor zoriya jahannamot zaibói. Aññí uddúa zubanoré kontrol goríbolla sair. Hétolla fitana fosad goríbolla yían no sai. Abu Ismaile zindigit uddúa uán no bábiba. Manúic itar kotol gorógoi, ducmon, kattar bon ducmonoré uddúa kotol gorógoi, endilla no hoibó, endilla berahami Abu Ismailottú nai. Manúic uggúa kattar bon ducmon ók añár. Ibár kotol gorógoi, ibár zulum gorógoi, yían zindigit uddúa no goríbo. Zulumor bodola zulum aññí zindigit uddúa no goijjúm. Gibotor bodola mazé aññí gibot no goijjúm. Manúic ókkolor enzam lagai de, ínor mazé aññí enzam no lagaiyúm, ínottú aññí bori. Hétolla bóli aré hone ki gorér, hone ki no gorér, beggín zani. Tó tuáñra Abu Ismailottú satellite asé bana asé. Ene manúic ókkol fote fote. Ducmon aññí goittám bóli de aññí bóut dhoilla faittám. Aññí kiyór ducmon de, har ducmon de, tuáñra añár kiyólla súna gane bebuniyat enzam lagor. Tuáñra ARSAr hákikot buzó né, ARSA hoikká lamba né baçí sinó né. Maincé hoódde fúnodde ri, aññí live sai de manúic. Allar kosóm live sai de manúic. Hár ki hoódde ín añáre. Aññí gura óiyi de né, aññí har ducmon óiyi de. Hé, te ducmon bana di felibo, hé, te ikká hoibo, ukká hoibo, ukká hoibo, ín ki? Añár refugee kempor hotá hono aññí hoi no fari, añár refugee kempor mazé hono aññí no zani. Hone goijjé no dekí, añár tó hono firista nai, wokí nai. Aññí uggúa onorár dóilla bonda. Zetará sáñza diyé, ítara asmanottú firista aiyé diyé de né. Éçe yar manúic óit fare, ítararé dóri aré sáñza do. Ar Bangladecór hókumote hoiyé de éçe ARSA nai, fúrai giyé goi. Bangladecór hókumote ARSA nai en hoilé, tuáñrattú refugee kempor mazé ARSA no táile, tuáñrattú ARSAr hotá kiyólla hoó fare? Hóraf manúic asé de ítararé dóri sáñza dibo deri. Toi tuáñra sábut dór fán no óra. Bangladecór mazé ARSA asé buli hoi. ARSAr enzam lagon mani tuáñra hoódde Bangladecór refugee kempor mazé ARSA asé. Bangladecór hókumote hoódde refugee kempor mazé hono ARSA nai. Ya eçé hudun ARSA supporter asé de ín hoódde ARSAre bazai dedde. Ei hísabe Bangladecór refugee mazé beggín ARSA nai. Tuáñra de Bangladecór hókumote tuáñra bejani ói giyé hísabe. Tóile hono tuáñra hínke hoódde plan program siyasot buzó né, zattú ze mone hoó galottú hábar toiri kiyólla do. Manúic uggúare kotol goijjé de ibáre tutar mesal dile óibo né, duniyar mazé insaniyotor hótom goijjé en hoódde Allar nobi. Boro leader 300 bosór no uribo en hoódde Mahábul Alom Minare, practical sombadi fonná fori certificate loi dibe, hoódde 300 bosór mumikká no uribo tuáñrar dóilla. Endilla Mohibullah uggúa neta ibár dóilla 300 bosór tuáñrare time dilam, Mahábul Alom Minare hoódde sombadi, fura world community re report lode héndilla uggúa manúic, héndilla certificate loi de sombadi, fora leká sára sombadi ói no fare. Kanuni channel or mazé, YouTube channel no. Ei hoódde 300 bosór tuáñrare challenge dilam, Mohibullah dóilla uggúa manúic. 300 bosór óile sóno són mori zagói foribó. Ar nosol óibo, ya 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór, 40 bosór, ótto hoiyar no fa ummot ókkole. Suat nosol mori zagói foribó, suat nosol moitte moitte Arkanot manúic táibo na, aizaibo goi. Héndilla leader or zorurot, añárattú tonzimor zorurot, beggín zorurot, ekkán zorurot nai de nai. Diplomasi loi ham no goródde óile duniyai añárare hóraf manúic bóli hoi belel losot di, hotá foijjonto zolai félaibo, tala diplomasi ro zorurot, moidanor zorurot, dinore support goró. Allaye tuáñrare borkot dibo, mumikká de asé tuáñrare rail loi dibo. Eddúr na báiyain. Bodnami kiyólla gorór Abu Ismailor? Kiyólla kiyólla engori foró? Manúic ókkol video bana bana iyóre propaganda gorédde, bout dóilla ARSAlla, añára honódin inore cúfai de aró. Ín no goijjó, ín bura ham. Ó báiyain, obuz maincé gorédde ín. Tuáñra ín no goijjó. Ítara Allar Rosulolla buli aré de asé. Allar Rosulor muhábbotor mazé zan dito giyé de en hoiyé de. Honódin burai hotá no hoi. Ínor mazé, ínor bodolar mazé ya burai aiyér de né. Abu Ismailore mukálef party ókkole fottí din dito de gail, házuinna bina guru fot golaiyóre. Añára hottóran supporter óiye de, añára supporter, añárálla buli maincé lekí aré uikká gorí, uikká gorí, kotolilla propaganda goijjé, hé dikká né. Allaye añáráre basa, Allar roazu asé de hétolla. Tuáñra enkela goró. Guruf ibár mazé añáre GM diyé de bout dinor, honódin añí mattí né, honódin añí honikka loi hono beétarami hotá hoiyí né, honikkare hono gail diyí né, endilla ekkán sabut ano na. Indi to dan no faiba, ín añára no goijjum. Kiyólla ín añárar ki fai, ín añárar ki fai ín? Abu Ismail ekka walor hóbor tobor hoó, walor hóbor tobor hoó de ín manúic ókkole buzíbolla, zehen bonibolla, ín hoó. Ín olla hodún fisali foijjé hoó de, íte kiyólla hóbor hoór. Hono YouTube channel hono ín ar no. Beggín manúic ókkol Rohingya public or. Eçe añára hotá hoilé ín tulí de de ín olla buli iya iya hodún hásorot gorór. Ín ki? Manúic ókkolor fítorot bodoli féla goi, Allaré dhooró na, mora foribó. Manúic ókkol mori zargói de no dehór, añáttu mora foribó, añí moutoré dhooraitó. Koboror mazé eçé wasta solibó né, eçé de asé support solibó né, kessú no solibó to. Hás gorí de asé propaganda ókkol gorér de, añára ze mehénnot gín goijjí, ze kurbani gín goijjí, zibár nam dóro híballa afsús gúm zai no fari de thaimot de asé. Manúic ókkole tong goijjé de, manúic ókkole de asé gail diyé de, manúic ókkole de asé baçabaçi goijjé de, hétalla. Ze mehénnot ín tonzim íballa bóli añára ze mehénnot ín goijjí, fura duniyai loiyaré, fura duniyair mazé dhak diyaré ze mehénnot ín goijjí, házaror mazé ekzon táibo de héndilla manúic. Support goré ni, galor ottú support goré. Añára jan mal diyaré support goijjílam de manúic. Aijjó maka imiyanor mazé así. Manúic ókkole de asé endilla fítana gorér de. Añára sai táikki de. Muthur juab diyum bad nai no. Duniyar uçír manúic goi. Ammottu gurub bátor mazé no diyum, channelor mazé diyum de duniyai fúne far. Fura world-e fúne far hoiyum de fottí zone. Tuáñra sunnak gare enzam no lagaiyó. Bebuniyad, besabut sára. Sabut sára enzam no lagaiyó añáre. Añí yíanottú bori, añí Mohibullar maijjé de yían hoiyé de hotá. Onora gurufór bái, añí gurufór bái honódin hotá no hoiyé, aijja hoiyé de. Mazorot gorom óile añí beggúnottú maf sai, ar koum. Zedún ar bái ókkol asé beggúnottú maf sai. Kintu gollot hotá hoi hoi manúic ókkolor kilip ókkol duñraiyóre enzam ókkol de din. Yían ekkán hotá no bái ain. Añí endilla nam dóijji de, ARSA r endilla ekkán kilip ano sai, tuñí ARSA ye maijjé en hoiyé de. En hoiyé de, Mohibullah ye, ze tará hókumote dóre, toi maijjé asmanottú aní mone furuk in, en hoiyé de. Asmanot tara ne, Mohibullar báiye, ar baade de asé, Bangladecor hókumot asé, ze tará gari tará dóri ar hobo diri. Cúddor bái uggúa misá hotá hobo ne, en hoiyé de. Yíanor mazé ki añí ARSA ye maijjé en hoiyé niki? Bangladecor hókumote hoódde eçé ARSA nai, fúrai giyé goi de no ne, onorattú. Tuáñra ARSA nai, Bangladecor hókumote en hoiyé de no ne, fúrai giyé goi. Tuáñrattú kiyólla eto thaniyaré ARSA r fíçe ura no forer? Bangladecor hókumote hoódde, Mohibullar báiye hoiyé de, eçé ARSA nai. Yián no de hotá, eçé ARSA nai. Kessú átiyar ola sontrasi asé. Bormattú goille de, hítararé añára dóriyaré sáza diyum en hoiyé de bas. Eto ARSA r fíçe loi zar goi tuáñra beggúne. ARSA r fíçe ura, ARSA r eén ador óiye de tuáñra. Baádur gorí mumikká neeliyaré aiyó na. No dhoraiyóre. Añí folana farar, folanar fua, añí ARSA re support gorí en hoiyóre aiyó ze. Héndilla de honikka no óiye. Añára héndilla manúic añára aiccí de. Héndilla support gorí añára aiccí de. Zanoré, añáralla maincé ze propaganda gín goijjé, yiántu 7 bosóror mazé gúm haram gorí felail. Añára to baádur manúic de to Allar towakkol gorí eddúror mazé así de. Zone to support no goré, muhálef, ín hoddin guná no óibo bái. Añára bebuniyad kiyólla enzam lagor añáre. Zibá niki Jazira asé channel, ibá boro world channel, musolmanor channel, Kotoror. Be report loiyé de, reporter uddá hande de dikkán Mohibullah. Jazira reporter hoilé fura world or reporter. Ítara uddá hander, afsús gorer, uggúa leader mari félai de tolla. Uggúa de asé, tahajjud fore de uggúa leader. Íba ziniba giyé de, íbattú cúa namaz háite kessú nai. Bazu loi zaibolla de bazu nai, héndilla uggúa leader. Héndilla uggúa amanotdar leader or maijjé de, yíanor mazé kessú hotá hoiyé de, yíanor mazé beggúnottú hoóde ARSA giyé giyé de. Manúic ókkolore héndilla kotol gorí félaibo. Hé, te Mohibullah loi oinno manúic loi forok. Mohibullah óiye de koumor uggúa neta, boro leader. Íbare maronnan, matá mari felonnan mani koumolla buli beci beci luksan. Sai ar gú tulo goi zai, zinibar di feçaibolla tuáñra rasta dibo Bangladece ar. ICC court or mazé 57 dece case goijjé de, yíanor mazé añárálla bálailla, añárálla ítaralla dua gorón sai, ítara eçé gobá diyé de héndilla Mohibullah íba. Sai gobá dibolla ehón zaibo de, hon, haré zaito dibo de, leader ekka hoó sai. Diplomasi loi ham no goille, tifi no faribo hono tonzim, hono party. Hóbor ne, duniyar hálot zano ne, duniyaiye musolman ókkolore dei no fare. Atongwadi hoile belel lesot dile, korma fana gorí felibo mari ar beggúne zaiyóre. Taile añí program, fuc inore mustakbelor duniyar mazé hálot ki soler, e mutabek goró na. Allar Rosulor bafi ar, tuáñra ei propaganda kiyólla goró? Házar ma tin zone ya galali goródde, tuáñra tin zone ar galali gorí ruki fariba né? Eke har ki, alor guru gus maijjé de né tuáñra enga goró?